Сәлем достар, мен Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙлы әлләс ойынында сәләмләйем. Таралып китер тамыр, төрлө хәлдәргә тарыр, таштарҙы ла аҡтарыр. Барыбер ул һут табыр, тип яҙғайны шағир Хисматулла Юлдашев. Ул саҡта тамырға ни бары 5 йәш кенә ине. Ә хәҙер тамырға 30. Күп үрҙәр, тәфилар, еңе үҙәргә бай телеканалда хеҙмәт итеүсе балаларҙы һәм апайҙарҙы бөгөн студияла күреүемә бик шатмын. Бына ул бүгенге уйынсылар, әҙәгеҙ һәр береһе менән яҡындан танышып китәйек. Тәүге уйынсыбыҙҙы мин йырлай белмәһәм дә йырлап иғлан иткем килә. Йырланыр ярым булып кил. Йәнеме ҡарлы бурандарда, әллә ниндәй шомло тынлык, беҙҙең йөрөр урамдарда. Беҙ йөрөр урамдарда, аңлауғыса беҙҙә ҡунаҡта сәңгелдәк алып барыусы, йырсы Гөлдар Ишҡыуатова. Хәйерле кис. Гөлдар апай, Тамыр китабында һеҙ бына шулайтып яҙып ҡалдырған инегеҙ. Беҙ Тамырҙа эшләмәнек, беҙ Тамырҙа йәшәнек. Эш күп инеме, әллә ни өсөн улай? Беҙ ысынлап та йәшәнек, сөнки шул тиклем эшкә бирелеп эшләйнек. Мына Гөлфиә лә шаһит. Беҙ ялдарда ла бында инек. Ҡайберҙә төндә ҡуна монтажда эшләйнек. Съемкаларға сыҡҡанда ла бит инде ҡайтмай йөрөгән мәлдәр бар бит. Бер сығып китәңдә лә 4-5 көн йөрөп ҡайтаһың. Беҙ ысынлап та Тамырҙа йәшәнек. Әле шул саҡта һағынаһығыҙмы? Тамырҙа йәшәгеҙ киләме? Әлемәт. Үҙәк бит, үҙәк бит. Бөтә байрамдарҙы бергә үткәрә торғайнығыҙ. Беҙ һеҙҙе студиябыҙҙа күреүегеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Рәхмәт. 2004 йылда Тамырҙың Семәр тапшырыуы эфирға сыға башлай. Йәш рәссамдар өсөн үҙ һүрәтен телевизорҙа күреү ҙур ваҡиға була. Ә төшөрөүсе команданың маҡсаты иһә балалар күңелендә һынлы сәнғәткә һөйөү уятыу. Бөгөнгө уйынсыбыҙ Семәр тапшырыуы мөхәррире, матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары министрлығының атҡаҙанған хеҙмәткәре Гөлфиә апай Раянова. Гөлфиә апай, әлеге көндә ниндәй тапшырыу өҫтөндә бил бөгөһәгеҙ? Салават, һин Семәр тапшырыуының мөхәррире дип әйткәс, мин үҙем дә шул ваҡытҡа киренән ҡайттым инде, бит. Әммә ләкин ысынлап та ул мине иң яратып эшләгән тапшырыуҙарҙың береһе ине. Семәр тапшырыуы. Әле булһа шул тапшырыуҙа эшләгән һәм шул тапшырыуға һүрәт ебәргән балаларҙы, йәш рәссамдарҙы күрһәм, улар әйтәләр: «Гөлфиә апай, беҙ һүрәт ебәргәйнек Семәргә шул ваҡытта», тип. Һаман да иҫләйҙәр, тип. Әлеге ваҡытта беҙ артыҡ бала булмай тигән күп балалы ғаиләләр тураһында проектында эшләйбеҙ. Шулай уҡ үткән йылды беҙ Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы менән Нурбыстан сәйәхәте тигән тапшырыу өҫтөндә эшләнек бит инде. Һәм әлеге мәлдә беҙ ныҡ бул тигән тағы ла өр-яңы проект өҫтөндә эш башланыҡ инде. Шулай тапшырыуҙар күп, эш етерлек. Аллаға шөкөр, эшләйбеҙ. Ҡарайбыҙ, ҡыуанабыҙ. Гөлфиә апай Раянова. Тамырҙың бер юбилейында шәп итеп шиғыр һөйләгән ҡыҙыҡайға халыҡ яҙыусыһы Мостай Кәрим үҙенең авторучкаһын бүләк итә. Сәңгелдәктә бәүелгән, аҙаҡ артылышта артылған уйынсыбыҙ Лилиә Миндиярова Йылҡыбаева. Сәләм. Лилиә апай, әле һайланаһығыҙмы? Ул яҡҡамы, был яҡҡамы тип? Әйе, мин гел үҙемде эҙләйем. Был ысын мин бәйләй ҙә беләм, торт та эшләй беләм, астрология менән дә, теләһә нәмә менән. Теге яҡҡамы, был яҡҡамы? Әйе, дөрөҫ. Әле лә һаман эҙләнә. Әйтәләр бит, как вы лодку назовете, туда она и поплывет. 3 йәштә ты яҡҡамы, был яҡҡамы тип тора инем. Әле лә мына ишектәр һаман да асыҡ. Бит, кстати, балалар менән шул киноны кисә генә ҡарағайным. Иҫкә төшөрҙөк. Әйе, уларға ныҡ оҡшаны. Йыланығыҙмы ҡарағанда? Юҡ. Нисегерәк булды съемкалар? Съемкалар нисегерәк үтте? Ауыр булдымы? Ысыны әйткәндә мин Төшкөгөҙ хәтерләмәйем. килә инеме? Әле һеҙҙе көсләп ебәрҙеләрме? Ҡыҙым, һин все төшә. Юҡ, мин гел төшкөм килә ине, миңә был оҡшай ине. Мин ысынлап та йәшәргәҙер инем съемкаларда, Тамырҙа. Миңә ысынлап та ул ныҡ оҡшай ине. Мин шуны, шул съемкаларҙы насар хәтерләйем. Ә икенсе нәмәкәй бүлеген төшөргәндә ул йәй көнө. Шунда мин сандалигымды еүешләгәнемде хәтерләйем. Шуға әрләндем. Шундай тарих менән уртаҡлашты. Ҙур рәхмәт. Был команданың капитаны Тамыр вокал ансамбле йырсыһы шәп егет Артур Рамазанов. Артур. Хәлдәр нисек? Әйбәт. Командаңды белә инеңме алдан? Әйе, беләйнем. Еңәһегеҙме? Еңәбеҙ. Ә еңер өсөн һеҙгә нимә кәрәк? Башта эшләтергә кәрәк. Һеҙгә эшләйме? Эшләйем.
Эшләгән сезнең командагызга уңышлар. Шулай итеп ышанабыз. Хәзер без киләһе команда менән танышабыз. 3 яшендә үк танылу яулап, автографтар бирә башлаган егет. Сәңгелдәк йондызы Ильяс Карабулатов. Хәлдәр. Аллаға шүкір, мына тамырға 30 ел һәм миңә лә 30 яш тулды тигәч, мен иртәнсәк сәйсі утырайным, утырғыстан қолап кете алдым. Әлегіне есіме келіп түсті, ысынлапта. Мен қасандыр сәңгелдәкте тамырға 5 ел, миңә лә тиден 5 яш тула деп еттім. Мына шунда ғана есіме келіп түсті. Тимәк, һеҙҙең йәшегеҙҙе һорарға кәрәкмәй. Тамыр нисә ел элек барлыҡҡа килгән белһәк булды инде. Әй, шулай. Ысынлап та һанауы рәхәт. Ә бөгөн һеҙҙән автограф алалармы? Мына баласаҡта һеҙҙе сәңгелдәк герой итеп алайынлар. Бөгөн алалармы? Дөрес әйтәһең, әлбиттә алалар, сөнки мин телевидениеға ҡайттым кире, хәҙер радиола эшләйем, егет проектында ла. Был бала саҡта нимә менән шөғөлләнәһең, шуға әйләнеп ҡайтаһың. Тиҙәр бит, ана шуныһы дөрөҫтөр. Шулай. Һеҙҙе беҙҙең телеэкрандарҙа күреүебеҙгә шатмын. Мин дә шатмын, рәхмәт. Артабанда күрербеҙ эшләр безгә. Киләһе ҡатнашсыбыҙ Семәр тапшырыуының алыштырғыһыҙ алып барыусы булған Руслан Аминев. Руслан, һин студент хәҙер. Студент булыу ауырмы? Нисек? Һөйләп кит әле студент тормошы тураһында. Студент булу әле бик ауыр түгел. Мин нефтяной университетында укыйм. Химик инженер булып ала бирһә булырмын. Химик инженер, һин съемкаларҙы һағынаһыңмы? Әйе, бик һағынам. Һәр ваҡыт иҫләйем. Мин нисек төнө буйы 4-кә тиклем съемкала бер фильмда мин ҡатнашҡайным һәм иртән иртүк мин мәктәпкә барғайным. Ошо иҫләнем. Йоҡлап өлгөрмәнең тимәк. Өйгә эшле эшләнем. Съемка шунан иҫтәлек. Үйгә эшләбез. Әйе. 6-нчы дәрес түгән. Сәңгелдәк, Тау-Тау хәбәр, күпер тапшырыуларының иң әүҙем алып барыусы. Әлеге көндә Төркиәлә белем алыусы. Һылыу ҡыҙыбыҙ Гөлнәзирә Буранҡаева беҙҙең студияла белем. Гөлнәзирә, хәлдәр нисек? Төрөксә берәй нимә әйт әле инде беҙгә. Herkese merhaba, sizinle olduğuma çok mutluyum. Hadi başlayalım. Мин тип кенә әйтә алам. Беҙ һине уҡып бөткәс ҡайҙа күрәсәкбеҙ? Башҡортостанға ҡайтырға теләйем, әлбиттә, ныҡ һағынам һәм бөгөн һеҙҙең менән барығыҙҙы ла шулай итеп күҙегеҙгә ҡарап, һеҙҙе ҡосаҡлап алып, һөйләшеп, бында әлләсе лә ҡатнаша алғаныма бик шатмын. Әлләсе тигәндә, төрөксә әлләсе нисек була ул? Әлләсе? Тимәк, беҙҙең тапшырыуҙы Төркиәлә лә ҡарайҙар. Тамыр вокал ансамбле йырсыһы Урал Усманов был команданың капитаны. Урал, ағай апайҙарыңды белә инең малдан? Әйе. Әле генә таныштыңмы? Күргәнем бар. Күргәнең бар. Автограф алғаның бар инеме? Бәлки бардыр. Бүгін алырһың. Командаңа ышанаһыңмы, еңәһегеҙме? Әлбиттә, еңәбеҙ. Улайһа, ышаныуың булғас, уңыштар һеҙгә, бирешмәҫһегеҙ, еңерһегеҙ. Ә беҙ шулай итеп командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайбыҙ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. 1 минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Уйындың шарттары менән таныштыҡ, хәҙер уйынды башлайбыҙ. Минең ҡулымда 2 төймә, Урал. Һеҙ ниндәй төҫтәге төймә булырһығыҙ? Әйҙәгеҙ, һайла. Һеҙҙең төймәгеҙ йәшел төҫтә, тимәк, һеҙ йәшел төҫ менән йөрөйәсәкһегеҙ. Артур, һеҙ ниндәй төҫ икәнегеҙҙе беләһегеҙ? Һеҙ алһыу, кем беренсе булып башлай? Алһыу төҫ. Тимәк, Артурҙың командаһы беренсе булып башлай был уйынды. Артур, командағыҙҙан кем сыға? Һүҙҙәрҙе аңлатырға. Гөлфиә апай. Шулай итеп, Гөлфиә апай Раянованы беҙ ҡаршы алабыҙ. Оятҡа ҡалмаһам яраймы? Оятҡа ҡалмаҫһығыҙ, һеҙҙең командағыҙ һеҙгә ярҙам итер. Һеҙ иғтибар менән тыңлаясаҡһығыҙ? Һеҙ матур итеп аңлатырһығыҙ. Команда иғтибар менән тыңлаймы? Һеҙ әҙерме? Бер көс, ваҡыт китте. Ул ер теге Ҡурайҙа уйнайҙар. Тевкелев яҙылған. Башҡорт халыҡ йыры. Эйе. Ниндәй ул? Халыҡ йыры? Юҡ. Ярай. Оҙонгай. Бейеү. Унда утыраһың, йәшел төҫтә ул. Обычно шунда сығабыҙ тип әйтәләр.
Аяқ бастық дейдер. Яшел үлән сидем. Әйе. Афарин, артабан, шыбырак. Шул төркен бар, хан деген адағында. Дәруеш хан. Афарин. Ул теге зонтик тотып берейін енді күн. Ямғырлы. Афарин. Так, мене мында бар, Ярдам итмәйбез. Журнал бар, шонда есімлі. Тамаша. Yok. Әйе, дұрыс. Афарин. Кешеге бәлеке сақта қошалар оны әр вақытта. Yok. Үсіктеп, Бею бар, фантан бар. Біз неме түзейбіз? Хүйлем. Көрсетмейбіз, Афарин. Біз неме алабыз абышы карточкаға? Вақыт бітті, бұны ханап тұрмайбыз. Қазір ұлтырағы да бұл. Шолай айтып, Гүлфия апай көпні хүзді аңлатқанын қазір білесек біз, бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиге, туғыз, хүт, бірәуін аңлатып үлгірмен, демек, хеден командығыз тигіз адымға алға апай. Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиге. Флажок неме бар? Hed кейіргәді районында қотлайбыз. Урал, хеден командығыздан кем сыға? Мен капитан болған бірінсіз. Әйдә, башлап бер ойында. Афарин. Атыр, капитан. Ойынның қағидасын аңладың, біләсің ебет. Бәрі көз кеттік. Әсен неме бішірі? Бәліш. Яқ. Қоймақ. Немен бішірі? Ит бішірі, аш. Жоқ. Тесто. Эй, Қамыр. Қамырдан. Ялла. Еуаса. Афарин, артабан. 1945 ел. Вау. Еңіл күні. Жоқ. Мұнда не мүшлегендар? Көрсет. Хуғыш. Жоқ. Атыш. Ет өлгірлері. Тау бар шондай. Оны Қырқты яқланыр. тау. Ерендік. Жоқ, яқланалар. Құштау. Афарин. Көрсет түрті. Ой. Афарин, артабан. Шонда әсей компоттар дейм. Банкалар Немені қайда хақлай бұлды? хақлайдар. Баз. Yok. Мүгіріп. Погреб, мүгіріп. Қайда? Аялла. Үсті. Хавала тұғыр. Ярай, бұны тұрмаймыз. Келет көдейіні. Келет. Урал, бұрына отырғанда бола. Келет көден біле алманық. Бірәу, үсәу, дүртәу. Урал, дүрт көзді аңлатты, бірәу аңлатып үлгірмені, оны алып тұрмай, дүрт адымға алға темек. Солай айтып, Урал бізге өзінің яуаптарын еткерді, командалар ихтибарман тыңлап отырды. Өдегедің яуабығызынан қанағатмы? Көбірек аңлатырға ені. Ярай, не бұғала оңынан көрәттірі Башыңына, шлой. Әнәтіші, Артур, хәдің командығыздан кем сыға? Илье. Хәдіға нелейдір шар. Хәдің төймәгіз байрақта отыра, темәк ұшынан нендейдір шартталып қысқырып оқиғызда, әм сол шартты өтіп, көздерді аңлатырға керек бұлар. Ой, қаршы яқ команда өлесейдің қол сепараты көк гөлді бұлтыра. Аңлатусы әр дұрыс яуаптан хуң, қаймақ қайда деп сұрай. Демек хед сепаратық, әмен қаймақ қайда деп сұраймын. Команда ихтибарман тыңлай ма? Қаймақ қайда. Сепараттар әзір ме? Әзір. Еуылған ма? Олайға бір екіз, уақыт кетті башланық. Ол шындай мына күсілі, кішілі бар. Жоқ, кішілер де бар. Афарин, артабан. Қаймақ қайда? Қаймақ қайда? Башқұрттар ешеген ілік. Қаймақ қайда? Онда сәйіселер, ашайдар, башқұрт сәйіселер. Ашаулық. Жоқ, сәкірі башлай, ашайдар. Кафе көк енді. Кафе көк. Ашхана. Башқұртстан. Икінсірек сәйіселер. Қаймақ қайда? Онда түрі нәмекедер хаталар. Магазит. Жоқ, дышта хаталар. Бадар. Икінсірек тағы бірей. Бадар. Жоқ. Ярай. Артабан. Ол шындай бәлекес кіна, оның көйлек шындай зор, кішінің балаһы. Бәпес. Икінсі тағы бір ер бар. Әйе, қаймақ қайда? Онда кішілер ешей. Ол екі бөлмелі бола. Әйе. Қаймақ қайда? Ұныттым мен немеке аңлата ол.
Һау шайтып күп итеп ярларынан сыга, бит инде кешеләрнең өйләрен. Диңгез. Һаубата, диңгез. Шул нисек атала? Һаубата. Каймак кайда? Булды. Ташкан булды. Урныңызға өтіп отырғанда бола. Қаймақ қайда? Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, бишәу, алты үҙҙе аңлаттык һәм ике үҙҙе аңлата алманык. Йәрминкә үҙе ине. Балар. Һәм бирнә ине. Бына шундай һүҙҙәрҙе аңлата алманык. Шулай итеп, был команда нисә аҙымға алға атлай? 4 аҙымға алға. 4? Әйе. Берәү, икәү, Баян киләттә аңлаттылар, аңлатманы дип алып ҡуйҙылар. Һеҙҙә әллә секреттәре лә бар? Белмәһәгеҙ. Әллә секреттерен ҡулланып, һеҙ алға китеү мөмкинлегегеҙ бар. Тимәк, һәр бер командала икешәр әллә секреттәре бар. Әгәр дә ниндәйҙер шарт үтәгеҙ килмәй икән, әлләсе ҡулланаһығыҙ да бер аҙым алға. Икәүен ҡулланаһығыҙ, 2 аҙым алға. Шуға күрә ҡулланығыҙ, кәрәк тип тапһағыҙ. Урал, командағыҙҙан кем сыға? Әйҙә, Руслан ағай. Әйҙә. Камераға ҡарап берҙә ҡул болғаһың да була, һине күптән күргән юҡтар. Руслан әҙер? Әйе. Команда тыңлай. Беребез башланыҡ. Беҙ ҡайҙалыр барабыҙ, беҙ Сәйәхәткә сығабыҙ. әйе, икенсе һүҙ. Сәйәхәт нисек була? Икенсе. Ай Алла. Юлға сығабыҙ. Сыға башланамы? Юлдаш. Сыға башлана. Әйе, сыға башлана, әйе. Сығам. Сәйәхәт һымаҡ Тел сыға осындағы башлана. тора. Ялла. Елайһыңмы? Юҡ. Нисек нимә эшләйһең? Мимиканы Вот ошо һүҙенә. Тәүге һүҙ. ҡыланаһың. Ҡылансың. Шундай, афарин артабан, елдек. Һыу эсәбеҙ унан. Сүмес. Артабан. Сол твеклер ҡайһы яҡтарҙа. Һатып алғанда, ҡалай. Ҡиммәт. Һатып алайым әле? Юҡ. Ҡиммәтле? Һатып алған сараҡтар. Ҡайһылай? Ҡыйбат. Аға башына. Аға. Хәҙер. Осоҙҙың синонимы. Осоҙ директор. Ярай, артабан. Ярай, киттек артабан. Арзан ине, арзан. Баландай йоҡлай. Унда тапшырыу бар, Тамыр телеканалында тапшырыу бар. Бәүеткес. Юҡ. Бишек һүҙе ине, ярай. Бишек һүҙе. Тәүҙә һеҙҙең командағыҙ 2 һүҙҙе аңлатты, 3 һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне дип һанайбыҙ да, урынығыҙҙа ҡалаһығыҙ. Әллә кәртен ҡулланһағыҙ, мәҫәлән, һеҙҙә 2 кәртегеҙ бар, капитан, Урал, нисек уйлайһың? 2 аҙымға күскегеҙ киләме? Улар уртала беҙ қалай. Һеҙҙең командағыҙ нимә тип хәл итте? Әллә кәртен ҡулланаһығыҙ? Ҡулланаһығыҙ. Нисә кәрте? Башта юҡты лә хәҙер әйет. Нисә кәрте ҡулланаһығыҙ? Әйҙә ҡулланмай торайыҡ. Юҡ, ҡара. Һин Әгәр дә- ҡулланһаң, бында барып сығабыҙ. Әллә берәүен генә ҡулланайыҡ, әллә ҡулланмайыҡ? Әйҙәгә берәүен. Ҡулланғығыҙ килә инде. Улайһа Ярар, ҡулланығыҙ, әйе. мына һеҙҙең Капитан әллә әйтте, кәртегеҙ, тимәк, булды. бер аҙым алға. Һеҙ Хәйбуллала. Артур, әйҙә. Был һүҙҙәрҙе алабыҙ. Артур, шарттарын беләһең, 1-2, ваҡыт китте. Һалда ҡуй белмәм. Белмәйем. Һауыт ине, ҡумта. Ул йыл хужаһы, ул ут менән ата. Аждаһа. Аждаһа. Афарин, аждаһа. Ой, уйын бар, ошо итеп, колонналар менән торалар да. Эстафета. Як колонна шуан. Етәкләшеп торалар. Әйе, етәкләшеп торалар. Нә, беҙҙә кем кәрәк? Афарин. Ул теге бүренең, як ул төлк, әйе. Афарин. Бүренең кәләше дигән. Нимәкә яктыра? Ҡояш. Әйе. Афарин. Шәрәк. Теге төштәй, Сәлекәй. әйе, сәлекәй. Әйт. Был диалект. Ярай. Яттык ине, мендәр. Теге күп аҡса булһа ул. Байлыҡ. Әйе. Афарин. Уҡыйҙар. Китап. Як, Күҙ, доға. әйе. Афарин. Һин менә дүрт һүҙ әйтһәң. Ярай, был һүҙҙе алып тормайбыҙ. Шулай итеп, Артурға алҡыштар. Хәҙер беләсәкбеҙ, күпме һүҙҙе әйтеп өлгөрҙө. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һүҙҙе аңлатты. Һәм 2 һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Берәүһе ҡумта ине, һәм икенсеһе мендәр ине.
Қайһы яқталар яттық деп білесіздер. Ен сұрала Демек, һеҙҙең командағыҙ 5 аҙымға алға күсә. 1, 2, 3, 4, 5. Так, был Һәм науға. Һанау, нимәкәй булау? тақтала һүрәт төшөрөргә бит. Шулай итеп, Урал, Хайбулала ял итәһегеҙме, оҙаҡҡа туҡталдығыҙмы, әллә башҡалыға юлға сығаһығыҙмы? Ильяс ағай. Хәҙер маташтырып ҡарайбыҙ. Шулай итеп, команда иғтибар менән тыңлайҙыр. Әҙерме аңлатырға? Әҙер. Нисә һүҙҙе аңлатып өлгөрәһең? Нисек уйлайһың? 1-10-12. Карышарман, дөрөсө. Яра 2 булһын әйҙә. Яра 2 булһын. Ислам 2 булһын. 2 ваҡыт китте. Так, ул йырсы бик билдәле. Уны барыһы ла ярата. Ул Афарин. Әйҙә. Так. Мына быны белмәйем үҙем. Так. Был бик билдәле режиссер Башҡортостанда. Нур Әйе, әйт инде. Сагит. Түгел, тағы. Нур Мабрак. Тиҙерәк. Әйе. Ялла. Яра, артабан. Так, біз уларға, нисек әйтәйем инде, мына, бала сақтан уларда тыңлайбыз. Түгел, бізге уҡыйҙар, өләсәйҙәр, олатайҙар, һәм біз уларға егеттәр оҡшаш булырға тырышалар. Әкиәт батыры, Афарин. Афарин? Афарин тейм уға, Афарин. Билдәле ядыусы, яңыраҡ ҡына уның турала. Яңыраҡ ҡына уның туған көнө булды. Афарин. Беләктем, бутап тип торам. Шулай уҡ башҡорт халыҡ ядыусыһы, бик билдәле, ҡатын-ҡыҙ. Афарин, артабан. Беҙҙең милли батырыбыҙ. Афарин. Фишка. Белмәйем. Эшләтә. Һәм бер ҡасанда юғалмай, һәр кеше уны уйлап йәшәй һәм уға ярҙам итә йәшәргә. Түгел. Нимәләре? Икенсе яҡты булмады. Ялла. Өмөт. Булды. Ултырағы да була. Нисә үҙе аңлатты? 1, 2-дән күберәк булдымы? 2, 3, 4, 5, 6 һүҙ һәм 3 һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, 3 аҙымға алға күсәгеҙ. 1, 2, 3. Һеҙ ҡыҙыл байраҡта атаман осрашырбыҙ һанауда. Артур, һеҙҙең төймәгеҙ үҙең күрәһең ҡайҙа ултыра? Нимә эшләргә кәрәк була, үҙең дә аңлайың? Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Командағыҙҙан кем сыға? Билдер, апай. Йырлай сығалыҡ. Һүрәт төшөргә. Бей әйтегә. Шулай итеп, Гөлдәр апай Ишбулатова бүгін үҙенең һүрәт төшөрөү һәләтен күрһәтәсәк, семәр тапшырыуын ул баласағында ҡараған микән, хәҙер беләсәк. Хәҙер мин һеҙгә һүҙҙе күрһәтәм, ә һеҙгә шуны һүрәт итеп күрһәтергә кәрәк буласаҡ. Беренсе һүҙ. Төшөрәбеҙ, ваҡыт китте. Күренмәй. Таш. Шишмә. Юлға. Түшелдерек. Әйҙәгеҙ, төрлө варианттар. Афарин, артабан. Икенсе һүҙ. Туҡта, мин һөртмәнем. Юҡ, һөртөп тормай. Ваҡыт. Әрлене яҙҙым бит. Йылға. Ағас. Күпер. Яр. Афарин. Икенсе һүҙ. Тау. Тауҙар. Торатау. Күл. Нимә ул был? Яйлау. Вулкан. Ялан. Тауҙарҙағы... Был нимә ки? Тауҙарҙағы нимә? Тауҙарҙағы Сирән. Шишмә. Ай, Алла. Һау. Нимә тип атала? Нимә ул? оазис. Шүргән таш. Афарин, артабан. Артабан. Ваҡыт. Мәсет. Шуның менән бәйле ул. Ислам. Афарин. Артабан. Төтү күл теймәһен. Так. Бала саҡта ул булдығыҙ. Так. Кеше. Бәләкәй бәпес. Мына Бала. Өләсәй. Был ниндәйҙер яулыҡ.
мойнында. Французский ул. Тимәк ул Пионер. Афарин артабан. Артабан. Опа. Ой, Аллакайым. Орында юк. Давай, Гүлдар апай. Аха. Салават кит. Эй, Юр, Аласет. Мунса? Дөрес. Аха. Ярай артабан. Вакыт бар әле. Ой, оны мин вообще махым төшерәм. Теге бит аңларга тишердек. Вакыт бетте өлгөрмәнек. Өлгөрмәнем. Өйрәк күрін төшерәм сайда. Сақына анализ эшләп китәйек. Был ниндәй гүрәт ул? Бу мәмергә лә баһа. Әйеме ни? Мин беләм, а был сәксәгине, менә сәксәк, тимәк һез ошулай сәксәк төшерәгез. Әйе, бешерәм. Был Мәсет, Тең ислам башы. менән, әйе, был Монса, бәләкәс кенә өй итеп күрһәттем инде. Шан елганың яры. Бу пионер. Бер рәхмәт, тимәк Гөлдәр апай ысынапта хүрәттә матур төшерә. Ул нисә үзе безгә аңлатып өлгерде? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү һәм алтау. Өрәкте төшереп өлгермәне. Тимәк 6 адымга был команда алга атлай. 6 адымга. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Һез яна бердә шундай ук һынауга эләктегез. Тагы хүрәт төшерәм. Мин генә төшерә белмәйм диде. Өйрәнергә. Шулай итеп, Гөлдәр апайның хүрәт төшерү һәләтен каранык, тикшердек. Урал, һезнең командагыздан кем сыга? Һез байракта ултырагыз. Сезгә Гөлнәзирә ниндидер апай. шарт? Гөлнәзирә Буранкаева. Шартталаң да кыскырып укыйм. Нимә эшләргә кирәк икән? Үзеңдә идея тотып хис ит. Һәр хуйда аңлата башлаган һайын борынгы индеецлар һамак оран халып ал. Каршы як команда һәр дөрес җаваптан һоң шундай ук оран кыскырырга тиеш. Аңлашылдымы? Команда бөтен. Команда әзер. Гөлнәзирә әзер. Индеецлар бында бармы? Индеецлар бында бармы? Команда игътибар менән тыңлай. Гөлнәзирә әзер. 1-2 вакыт китте. Кадар уйнаган уйынсык. Курсак. Кимгә яшьләр таянып йөри, улар нимәгә таяк. Юынган ер. Мунса. Афарин, артабан. Укытучылар эшләй. Әйе, дөрес. Бына бөтә клиптарда кайда төшерләр? Агастар ягында, кай агастар янында? Бына кайындан төшкән нимәкә була? Әйе, дөрес. Бына мин кигән нимәкә бу? Юк, беһене киягез, ул барыһыла. Футбол. Бар исеме, бар әйе, дөрес. Бына агастарда карагына бишеп торахыдлар да аша ягып шуны атахыгыз. Уларды кайһы емеш? Кара төстә. Кара төстәге тагын бер емеш дигез. Әйе, дөрес. Бына һин акча түләгән һиңә был һинең Зарплата. башкортса әйтегез, башкортса Эш егеттер. хакы. Әйе, дөрес. Бына һин уйыңнан хатыныңа алып бирәһең, ул нимә? Әйе, дөрес. Афарин. Димәйм. Ой, Был үзләргә алып тормагыз. Адарында да булды. Гөлнәзирә Афарин. Яна бердә. Гөлнәзирә бер һүзле ситкә алып алманы, барыһын да аңлатырга тырышты һәм шак катырды. Хәзер гына ясак бит күпме һүздә аңлатып өлгерде икән командаһына. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, 8, 9, 10. Тимәк, Афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, 8, 9, 10. Килеп сыкманы. Башы йомыр икән дип аламалайм. Шулай итеп, Артур һеҙгә башҡалага тиклем берәү, икәү, өсәү, 4 кенә аҙым ҡалды. Һеҙ шулай әллә сикәртегеҙ бар ҡулланаһығыҙмы, әллә сығып һүрәт төшөргә киләме? Һүрәт төшөрәгә? Һеҙҙең командағыҙҙан кем һүрәт төшөргә сыға? Гөлфиә. Мин вообще үрәт төшә белмәм. Хәҙер өйрәнәбеҙ. Гөлфиә апай Раянова 10 йыл Семәр тапшырыуының мөхәррире булды һәм ул төрле һүрәттәр күрде. Мөгаем, уның да фантазияһы байҙыр. Хәҙер ул ошондай яҙылған һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп командаһына аңлатырға тейеш була. Һеҙ әҙерме? Әҙер, әһез. Безгә лә. 1-2 ваҡыт китте, башланыҡ. Ҡолаҡҡа китерләйме?
Сережка. Нисек була башкортса? Афарин, артабан? Бұл кім бұл ау? Білмейм. Білмейгір артабан. Давай дальше. Қай. Хәзер мен бұл неме? ләвит. Бұл тау, ұлда балалар дейтер. Курат түшіріп, пелешмейбіз. Түңәрәгі мән түңәрәк бөліп берейлер. Ол тау бик изге тау, түңәрәк бөліп берейлер. Пелешмейбіз. Артабан мı? Артабан. Yok, дұрыс. Ах ты! Мұны башқа түсірі болмай. Болмай. Түшіріге кәрі. Пелешмейбіз, түшірәбіз. Гүлфия. Язырға ярамай. Нисек түшіріге бұны? Хау-халау. Жоқ. Жоқ. Бұл Дальше. білмейм дальше. Дальше тарелка. Ну, ведь минусовать итілі. Гүлфия, неше алып халаңда қоян. Подожди. Эшләй Бұл аяққына. кәмә? Жоқ. Сөйлешмейбіз. Хауыт. Әйе, афарин. Сөйлешмейбіз. Әрлейбіз. Нисек түшіріге бұны? Білмейм бұл. Сөйлешмейбіз. Күшлі Мен ұрау берем текебі, яуып қайтарға тешті көреген. Білмейм теге. Жоқ. Әйелі жоқ та онда яуып жоқ әдден. Сөйлешмейбіз. Кеше. Әйе. Сөйлешмейбіз. Зинхар. Эт? Жоқ. Артабан. Дөрес бітіне хаутын жоқ так. Бұл несік бұға? Білмейм. Сөйлешмейбіз, аңлатмайбыз. Хүрет менен гене. Хәдің аудыңға тіккендер екен тек көз Алмалары, алдына еміштері. Шол адақтан несек болады ағалар? Алмалас. Көз күні неме шелі? Япрақ. Нихая қорқыт бітті тепен шапланам қатыр. Аңлатып үлгірді. Бірәу, икәу. Демек, ике өзді аңлаттық, дүрт сөзді аңлатып үлгірмені кәз орнығыздан қала ағым. Яра, һеҙҙең әллә секретарығыз бар, ҡулланғығыҙ киләме, әллә? Киләһә кругтала, һүрәт төшөрәһегеҙ. Әлләсене ҡулланаһығыҙ. Капитан Халитте, тимәк, бер аҙым ала күсәбеҙ. Тағы берәу қала, evet, әлләсі. Әйтеме тартыр, бұны саға. Бәрішәр әлләсегеҙ бар. Урал, хәҙер һеҙҙең командағыҙ ҡыҙыл байраҡта ултыра, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шарт менән аңлатырға ярак була һүҙҙе. Кем сыға? Мин. Әйҙә, рәхмәт. Шартты алып ҡысҡырып уҡыйһың да. Күҙҙәрҙе аңлатҡанда команданың күҙҙәрен йомоп ултырһын. Команданың күҙҙәрен йомоп ултырһын. Күҙҙәрҙе йомағыҙ ҙа тыңлайһығыҙ. Еңел. Команда йоҡлай. Әммә ишетә. Шулай итеп, Урал, бер-ике ваҡыт китте, башланыҡ. Ай, белмәйем. Әйҙә. Бесән сапҡанда, Салғы. яҡ. Һәм Бесән. Тәнәк. Юҡ, һин яңылышаһың. Яҡ, белмәйем. Халма, мин ярҙам итермен. Белмәйем. Белмәһәң, артабан. Ҡабаланма. Әйе. Тыныслан. Беҙ Тын алабыҙ. Иркен итеп тын алдыҡ. Башыңа нәмә килә шуны? Әйе. беҙҙең башыбыҙға ниндәй... Әйе. Уйҙарҙың ниндәйе була? Күҙҙәрҙе йомам. Юҡ, икенсе. Була. Насар башҡаса. Позитив түгел. Насары башҡаса. Яҡшы. Синоним. Юҡ, синоним. Яға башлаған. О, артабан. Һеҙгә бер бал. Артабан. Әйтте бәрҙем, ярҙам итте мин дә, ғәфү итегеҙ. Мин беләм. Мин беләм, ә һин? Ярай, был һеҙҙе алып тормайбыҙ, Урал. Вот контакт юғалғайны бит күҙгә күҙ. Мана шулай. Булмай. Яуыз һүҙе минән һеҙгә бүләккә булды, яуыз уй. Бүләк иттем, әммә һеҙ бына берәү, икәү, Яуыз уйҙар килмәһен. дүрт һүҙ аңлатмағыҙ. Тимәк, һеҙ урынығыҙҙа ғына ҡалағыҙ, әллә кәрттәрен ҡулланаһығыҙ. Үрәт төшөгөҙ килә. Әлләсе кәртен бирәбеҙ, тимәк, бер аҙым алға. Артур, Өфөгә тиклем күп ҡалманы, кем сыға? Лилия. Байраҡта ултырғас шартты алып ҡысҡырып уҡыйбыҙ ҙа. Хәҙерһегеҙ. Күҙҙе йомоу был командаға инде.
Дөрес яуап биргән кешене мактап ал. Мактау һүзләре төрле булырга тиеш. Шәп-шәп дип кенә әйтерһең. Юк, төрле булырга тиеш уенның шарты шулай. Шәп, афарин, молодец. Молодец. Юк, шәп, моторым, акыллым, тәтәем, шулай әйтте. Тагын инде елы һүзләр. Бәпесем. Мин. Команда игътибар тыңлаймы? Каяу. Матур һүзләр ишеткән килһә, яуап бирәгез инде. Бер ике вакыт китте, башланык. Ул шундый тапшыру бар, юмористик тапшыру. Байтур тамырда. Моторым. Матурым. Ул шундый мына кеше гел тәмәке тарта бит. Ул насар. Насар. Үпкә. Авырый. Кылыкты башкаса нимә әйтеп әйтә? Әйе. Гел сәйсә. Яман кылык. Привычка. Гадәт. Афарин. Ой, мин мактаган. Гел кешеләр турында насар һүз һөйләй. Гайбәт. Әйе. Кем ул? Бәпесем. Мин белмәйм ул һүзне. Халма. Кеше укый, шул Шагыйрь. синоним була бит инде. Шагыйрь. Шигърият. Шигърият. Кем ул? Матурым. О, булдылай. Шигърият. Бәпесем. Булды. Уның менән акыллым, әйе. Уның менән камыр яйлар. Уклау. Шәп. Уның менән балык тоталар. Кармак. Әйе. Ярай, хана. Кармак. Кем булдың? Ханамагызда енді. Апайым. Апайым тим. Матурым, акыллым, Матурым, акыллым, безгә һүзләр етерлек түгел. Дөньяда һүзләр етмәс. Шулай итеп, был команда берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүзләр аңлатты. Хатта буларның тәмәһе аптырагандан кулап та китте. Берәү, икәү, өсәү, һез башкалар, һез еңелсе. Шулай итеп, бүгенге еңүчеләребез Артур һәм уның команда. Яна бер дә алкышлар. Уенчыларга зур рәхмәт. Барыгызга, дусларыгыз, тугандарыгыз менән ошо уенда уйнарга сакырам. Мин Салават Заманов, һезнең менән киләһе очрашуга тиклем хушлашам. Сау булыгыз. Рәхмәт!